ngasi phongkiba tongan-tonganba pauchesing amadi social media dagi lakhajaba pausingi update pizari ahanbada maruiba pau Barma gi Banmau city da leiba police camp-ta KIA gi lalhauba singna attack tawkhre nakalani makta asopa yaunakre Kuki gi khoisaunaraba kharana ngarang kangpokpi da leiba Cotu gi office Thugyrmle Cotu gi lusingba singda pendaba leibadagi thokiba thaudongni hairi Myanmar gi Rakhine state ki border threat ki business chaluba India macha Mizoram gi state manungda thang ullaga lupa lakh tara munbikre hairi Makha tarakpa paugda PR Adumk Thamgadabni haina Zomi Student Federation na phongdoragli BJP lengang na mito masak khangdoklaga voter list dagi lauktoktuna maramda halankhigani haina Amit Shah na phongdokre Manipur gi mapanda lanjenaduna leiriba sing third IDP category oina sakhangadabani haina thadau inpi Manipur na phongdokre Kuki zo singi oina political solution purakpada mateng pangnaba Kotuna Meghalaya gi CM da dakshinkre BJP lengang na constitution thugaibada natana democracy bu khongoinari haina MP Bimol na phongdokre Delhi da kem tawruba BJP MLA sing Imphal da hanarakre November tha phawbada popular government ama semgani haibagi thajaba lei haina karam siamna phongdokre Makhan Liangmai Naga village dagi Kamgilen Chonglai kauba ama phaki haina Cotu na hairibadu Yumfam Yaodb Haudik pau sandongna pizari PR Adumk Thamgadabni haina Zomi Student Federation na phongdokre majority community na khulingba lengak ama semba yaroi State achida aduma makhata na President rule thamgadabani haina Zomi Student Federation ZSF na phongdoragli Zomi Student Federation General Headquarter na thadoropa sirol amana hai Manipur da President rule thamduna communal oiba enbirena lusingba lengak mundhat kiba haiba se yamna singthaningai oiba center gi thorang amani maram asina majority community da mapungfana sakti sinagadaba amadi makhoina control tawgadaba popular government ama sembagi mayokta Federation asina matam chupada leibaga loinana makhatana state asida President rule Adumk Thamgadabani hairi serol asina makhata raduna President rule manung asida pamdaba thawong khara thokpa leiragaso mapungdadi Kuki zo miyangi mathakta paktaknana chatharamba hingsagi thawong sing lepkhibaduna haujidi community asina nena taba phibam amada hanjilakpa ngamle adumapu majority community na chatharakpa ethnic cleansing asigi khaluraga akiba adumak pokli hairi state asida majority community na khuling balengak amas semnaba thawrang tawrakli basi state asida ingtapa purakna bagi mingda Kuki zogi mathakta chathakiba hingsagi thawong sing aduda chenaba miyoi sing phaba punba tawraktanaba amadi Kuki zo miyangi justice pu thaiduna thamnaba thawrang amani maramasina Federation asina matam pumbada majority community na lusingba lengak semagi mayokda leigani haina su phongdoragli BJP lengang na mito masak khangdoklaga voter list tagi lauktoktuna maramda halankhigani haina Amit Shah na phongdokre leidiba BJP lengang asida leidiba mitop sing infiltrator masak khangdoktuna makhoiba voter list tagi lauktokpaga loinana maramda halankhigani haina Union Home Minister Amit Shah na phongdokladuna leibak asida leptana Muslim population hengalagli basi large scale infiltration na thokhanbani haina su phongdokre Dining Jagarana Sinduna Infiltration Demographic Sense and Democracy Haiba Hiramda Ngarang New Delhi da pangthokiba lecture program da saru yaraduna mathaki wafam ase Union Home Minister Amit Shah na phongdokladuna mahakna hai Prime Minister Narendra Modi na su akkaknaba matam amagi manungda asigumba illegal infiltration gi thabak asi thingnaba ningthina plan tawraga thabak lokhatkani haina phongdokkiba leikrabani Amit Shah na makha taraduna hai leibak asida Muslim population hengalapagi sang asi chada kunmari sumna tarukni aduga Hindu population hengalapagi sangda chada mariga sumna mangani Hindu gi missing hengalakpa sang nemlibasi fertility rate angang pokpagi sang nembagi nate infiltration gi sang na wangkhalakpagini Kumjali singama Apan Yaokhre mathogi mikok thibadagi kumjali singaniga taramathogi mikok thibagi datagi matung ina dharma tonga na khaidoktuna yengbada masi infiltration haiba mayek sengna uli mahagi party na kumjali singamaga Apanga Yaokhre dagi hauduna principal ahum chanaduna lagli madudi detect delete amasung deport haibasini BJP kumjali singama Apan marphuda form tawbo oidagaso Bharatiya Jan
Sangadi kumjali singama chama panyang kay matoida lingkhale haiba wafam thambaga loinana Union Home Minister Amit Shah hai BJP lengak asina lebak asida leiriba mitop sing infiltrator masak khangdoknaba angamba thakta thabak laukhatuna makoibu voter list tagi laukhoktuna masa masagi maraibakta soidanamaki halan khigani haidi Kuki jo singi oina political solution purakpada mateng pangnaba kotuna Meghalaya gi CM da taksin kre Manipur da hauji oriba rajniti gi tangta daba phibam amasung lairiba irang asigi waroisan ama purakna bagidama ground reality sing hakthengna yengba laklam kiba NPP gi national president so oriba Meghalaya gi chief minister Conrad Sangma gi Manipur khongchet manungda kotu gi maiki dagi state asida hauji lairiba crisis asiga mari lainana kuki zo singi oina matam chupagi oina chanagadaba political solution ama puraknaba honabada mateng pangbiyo haina memorandum pisinduna taksinkhre kotugi maiki dagi NPP gi president asida pisinkiba memorandum maduda yauribadi crisis asiga mari lainana political solution ama puraknaba honadrabadi kukizo community sing asi minority tribal group ama oibana makhata na awaba amasung khudongthiba kaya mayokna halagani maram aduna Indian constitution gi article 239A gi makhada constitutional safeguard ama fanghanaba honabada mateng pangbiyu Amaromda Kanglu ki irang asina maram oiraga Meghalaya da lanjenaduna leiriba Manipur gi IDP sing Meghalaya government ki maiketagi ningthina loina biba adugi damak thagatpa phongdoi makhata na Meghalaya government ki maiketagi IDP angang sing amasung patient sing adugi damakta medical fee yauna school gi fees sing kokthokbiyu lanjelaglaba imung singi house rent sing hanthabiyu loinana State adugi college amasung school singda IDP singi macha machu singna admission taunabagi damakta document procedure singda hena komthok hanbiyu lanjena duna lairiba kukijo khunja sing aduda electricity ising amasung security yauna nauna khunda leita hanaba honabada mateng pangbiyu haibagi demand sing yauri Amaromda Meghalaya gi chief minister asigi maiki digi phongdorakibana Kangpopi da chatkiba mahaki khongchat adugi matungda tongan ba civil society sing community leaders singa unaduna makhoina thengnariba awaba kaya adugi matangda wari sanare Manipur da leiriba tongan ba community singi marakta hanadagi leiraba thajaba adu lakhanabagi damakta tongan ba stakeholders singna puna thabak tawminabagi tangai fadaba lei haiki Manipur gi mapanda lanjena duna leiriba sting third IDP category oina sakhanggadabani haina thadau inpi Manipur na phongdokre Manipur da kumjali singani kulhumdoi gi me ahumdagi thorakiba violence asina maram oiduna Manipur manung amasung relief camp ta leitaba Manipur gi mapanda lanjena duna leiriba thadau community gi miyoi singbu internal displaced person IDP gi third category oina sakhanggadabani haina thadau inpi Manipur timna lengakta taksinkhre thadau inpi Manipur na thadorba sirol amada wafam asigi matangda makhatana timgi maiki dagi memorandum ama tha asigi nipanda Union Home Minister Amit Shah Governor Ajay Kumar Bahala Supreme Court appoint tauba Gita Mittal na lusingba committee gi chairperson amasong Manipur gi chief secretary Dr. Punit Kumar Goyal da pisinkhre hairi memorandum aduda kumjali singani kulhumdoi gi me ahumdagi Manipur da thoragliba ethnic violence asina maram oiduna namduna mayum thadoktana lanjenari ba thadok Memorandum aduda kumjali singani kulhumdoi gi me ahumdagi Manipur da thoragliba ethnic violence asina maram oiduna namduna mayum thadoktuna lanjenari ba thadau community gi miyoi singi marakta relief camp da su leitaba aduga state asida su leitaba mapan state singda lanjenaduna leiriba IDP third category ama oina sakhang biduna makhoibu atai IDP singna fangliba relief ki Atai IDP singna fangliba relief ki mateng khudingmak phanganbiyu haina taksili Manipur balance asina maram oiduna thadau community ki miyoi kaya mayum thadoktuna ngasi fawba Delhi Guwahati Shillong Bangalore amadi atai mafam singda changdafam lawduna leiri haina suppali loinana wafam asigi matangda sahi asigi June 13 da su memorandum piduna taksinkhre adubu ngasi fawba response amata phangdri hairi Makhan Liangmai Naga Village tagi Kamgilan Chonglai Koba ama faki haina kotu na haribadu Yumfam Yaodb Cotu gi maiki dagi Kamgilan Chonglai Koba ama Makhan Liangmai Naga Village tagi fakre haribadu Yumfam Yaodb aranba pauni haina Makhan Makhel Village Authority na thadorpa chirol amana hairi chirol asina makhata na haribana Kamgilan Chonglai Koba miyoi ama fakre haiba thawdok adugi pau hekta baga Makhan ama sung masiga thangnariba khulsingda athubada statement thoktuna
mifa mipun chathakibagi thawong adu akan mamongda kanem tawki tribal tradition gi matung ina manak napa khul amada pamdaba thodok singthokpa tarabadi victim party aduna local land owner natraga village authority gi manakta laktuna mateng pangnaba natraga thodok adugi matangda achum aran khandoknaba lakadabani adubu thajaba yaba paw amadadi kotuna hariba kamgilen chonglai hariba miyoi asi army gi ROP team amana singnabadagi detain tawraba matung sengmai police station da sinaki sengmai police na makhata na Sabarmaina police station da sinaki haina mari lenaba authority gi confirm tawre adubu hariba thawong asi oiduna su kotugi makedagi makhata na aranba statement kaya thoktuna miyoi adu makhandagi faraga khurkhulda pukre haina maral siki hariba maral asi pumlan lalaba amasung daita yaudaba thawongni makhata na kotugi makedagi buffer zone singda ahenba security thamnabagi wafam thamnaba pukhalagli adumapu makhan liangmai naga community gi makedagi Manipur gi Jingkhong Jingya da leiriba naga khulsinga loinana lamdamasida kangluki irang thoklakpa hek haurakpadagi neutrally oina maintain tawduna lagli hariba matamasigi manungda naga community gi miyoisingna community khudingmakta miyoibagi oiba matengsing piduna lagli loinana makhoigi territory da athingba yaudana amadi asoi angam thokhandana ba chatok chasin tawbagi ayaba piduna lagli community asigi maikedagi good bill amasung neutrality oiba mawongda thabak tawrabasu akhanaba group amana leptana mingcha thianaba honnabagi thawong asi laibak thibani amasung masi yaba ngamloi maramaduna asigumba kangbusing amasung organization sing asigi mathakta hairiba thawong sing asi makhatana tawdanaba akanba mawongda warning tawri makoigi mathakta maral sinaba honnabagi thawong khangduna leiroi thawong asi makhana amasung masigi ekoibada leiriba naga khulsing asigi mingcha thianaba honnabaga loinana mafam aduda kuki police natraga khulai paibasing thamnabagi kotugi hidden agenda ama oina lawi makhan liangmai naga village amasung masigi ekoibada leiriba naga khulsingi ayaba yaudana makoigi lamda makhal khudimaki militarization amasung lam khopchinaba honnabagi thawong chingcha tharakpada tumina leiroi Foothill region asi hanadagi hauna yamlaba security sing leiribani makhadana anaba security outposting mafam aduda hangdongnaba honarakpa tarabadi madu yamna singnaningai ni amasung madugi mayokta chapchana thengnagani makhan liangmai naga community asi shanti pamjaba kangbuni hairi Delhi da game tawruba BJP MLA sing Imphal da hanarakre November tha phawbada popular government ama semgani haibagi thajaba lei haina karam chiamna phongdorakre Numit manga tarungni Delhi da kem tawduna leiruba BJP ge MLA sing ngarang Imphal da hanarakiba loinana Langthabal kendra ge MLA karam siamna state asida miyam gi lengak ama mathang tha November fawbada semlagani haibagi thajaba lei haina phongdorakre ngarang nongthil Imphal airport ta thunglaraba BJP ge MLA sing aduda ningthaukhong kendra ge MLA Gomidas Konthaujam Langthabal kendra ge MLA karam siam Sengmai kendra ge MLA Haikham Dingo Konthaudam kendra ge MLA Dr. Sapam Ranjan amasung Thangmaiban kendra ge MLA Khumukcham Joy Kisan yauri hanagi si minister Nongthumam Biren na yauna atai MLA kharadi makhata na Delhi da lehauri makhoisu athubada thoraklagani hairi Imphal gi Bir Tikendra International Airport ta thunglabaga paumi singna hangba wahang amagi paukhumda MLA karam siamna BJP gi North East Incharge Sambit Patra amasung BJP gi National Secretary BL Santos ka unabada makhadana state asida president rule gi matam sangdoklaroi haibagi thajaba pirakpaga loinana athuba matamda lengak ama semlagani haibagi thajaba su pirakle hairi mahangna makhadana phongdokhibada mamangda center gi lusingba singa unakiba aduga handaki asiga yamna khenare mamangda di Manipur da miyangi lengak ama semagi matangda wafam amata palakhidabani adubu handaki wari sanakiba asidadi Manipur miyangi apamba amadi legislature singi apamba asti thabakta onthokani haibagi sabchaba thajaba pirakhi miyangi lengak ama sembada center gi lusingba sing asigi su apamba leirabana athuba matamda miyangi lengak ama laklagani haibagi thajaba leire haiki paumi singna karama matamda lengak semgadabano amadi kanabu lusingba khallabage haina hangba wahangi paukhumda MLA karam siamna lagliba November tha asi phawbada lengak ama semlagani haibagi thajaba lei aduga aikhoigi maraktagi kanabu lusingba oigadage haibadi aikhoina lepa leite madudi centerna khalakadabani maduda yenaba amata leiroi haina paumi singda phongdoki BJP ge MLA kharama khatana Delhi da leihoriba adu karigino haina hangbada aeroplane ticket mamal yamna tangba adugi leibani hayeng hangchi soidana thoraklagani haiki
MLA Dr. Sapam Ranjan da Paumi Singna Hangba Wahangi Paukumda Housing Manipur da Oriba Pibam Miyangi Apamba asi Center gi Lusingba Singda Mayek Singna Kangan number Delhi da MLA Sing Chalubani Aikogi Maiki dagi Manipur da Mahausa gi Pibam da Hanjilakna ba amadi Miyangi Thazaba Manghandana Miyangi Lengak ama Tuba Matam da Semba gi Apamba Mayek Singna Tamlaki BJP gi North East in charge Sambit Patra Amasung BJP gi National Secretary BL Santos na Atuba Matam da Lengak ama Semgani Haibagi Sapchana Thazaba Pirakle Haiba Wafam Thamki Adubu ngarang Imphal da tunglakiba MLA singi marakta MLA kharadi Paumi singi wahangi paukum ningthijana piyu haiba yakide haidi BJP lengak na constitution thugai batanatana democracy bu khongoinare haina MP Bimol na phongdokre BJP amadi BJP na lusingba lengak asina leibak asigi constitution bu thugai batanatana democracy bu khongoinare haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomta Bimol akoi jamna maral chikre Congress na leibak sinba thungna sangchil liba Both Chor Gandhi Sor campaign ngarang kai sampat kendra gi oina so pisum thong oinam laikai ima lairembi sangle na pangthokiba campaign asti hagdokpagi thoramda MP Bimol akoi jamna mathaki wafam asti phongdok laduna mahakna makhatan hai Congress na sangsilagli ba campaign asti leibak asigi democracy kanana ba khongjang amani Prime Minister Narendra Modi na Manipur da laglamba aduda chahi ani makai henjilaglaba irang asida mi simina amadi Asok Apan kaya thokiba asigi matangda wahi amata palamdaba laibak tibani Prime Minister gi wakhalda Manipur haiba state ama lai haiba khangsinadabagi thawongni BJP gi MLA sing lengak semnaba Delhi da center gi lusingba singda taksin bas chatpada Prime Minister unabagi ayaba piraktaba adugi matangda paladuna MP Bimol hai Manipur miyam gi awaba khangba ngamdaba Assembly gi Speaker amadi hanagi Chief Minister bu ikai khumnadaba Prime Minister gi thawong asimak Manipur miyam bu ikai ba pibani Prime Minister Narendra Modi asti BJP khaktagi Prime Minister nate leibak pumbagi Prime Minister ne haiba masana khanggadabani haiki campaign aduda sarug yakiba CLP leader amadi hanagi Chief Minister O Ibobina Congress ki oiba lengak ama state asida lakriba makai lamdam asida tangdu laitaba lairoi center da lairiba BJP na lusingba lengak asina Manipur miyam bu mi oina thabide dictator lengak asina Manipur bu leikhata na manghale haina maral chiraduna Congress lengak laklabadi state asida changsilagliba illegal immigrants sing khandoktuna maramda halangani haina su O Ibobina phongdoki CLP gi deputy leader Tek Ranjit na hai Congress party na BJP gumna central leader gi yaka yenglaga thabak tawde BJP gi MLA sing pangdaba amadi thongna laitaba MLA ngaktani miyamna makoida onsinduna chairakpada MLA ama oina ikaiba phawi hanagi Chief Minister N Biren yauna BJP gi MLA sing Delhi da camp tawduna lengak semgani hairibasi oiroidaba thawongni Imphal da halak piro haiki Bihar gi election mamangda BL Santos Manipur da lakadawri BJP के सेंट्रल लीडर सिंह उनदना नहान मखै न्यू दिल्ली दा लेरखिबा BJP Manipur Pradesh की MLA सिंहदा लेंगाक सोइदना सेंगनी हाइबगी थाजाबा पिरखरबा मतुंग BJP की नेशनल जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन BL संतोष बिहार की असेंबली मिखल ममांगदा मणिपुर लाक्तुना फिबम यंगसिलगनी हाइरी राजबारी थुगाइबसी मपा मपु मसक खंगदबा पुवारी नैनदबनी अथुबदा महाक सिलोंगदा चतुना यंगसिलगनी हाइना निंगथौ लैसेमा सना जावना फोंगदोखरे English singama chamapan kunthra gi angan ba sarukta Manipur gi ningthau Churachana Meghalaya gi konung Silongda laiba Redland saramba Manipur gi Rajbari thasi gi tangni panda thugai khiba gi thaudok saukthora kadawri hauji dengi laina naduna lairiba Manipur gi ningthau laisema sana jawa mai hauna sauduna waroba phongdokre ningthau laisema sana jawa gi social media page ta Silongi Redland gi Rajbari thugai ba sti mapa mapu masak khangdaba Puari nainadabani atubada mahak masamak Silongda chatuna yengsilagani haina phongdoragli Manipurda lok khuba phanabagi hidak makhal ani athingba thamkre ka hena hakjang sokningai oiba chemical yaurambadagi Manipurda lok khuba phanabagi hidak makhal ani athingba thamkre Directorate of Health Services ki makhada leiba Drug Control Administration na thokiba notice amagi matung ina miyam retailer amadi healthcare providers tingna real life amadi Respiratory DR koba hidak makhal asi leiba yonba amasung sijinaba khudaktagi athingba thamle hairi Madhya Pradesh government ki drug testing laboratory dagi pirakpa report ki matung ina Gujarat sungba cup syrup makhal ani asida khudong thiningai oiba diethylene glycol koba miyoi babu kidney fail oihanba yaba machal ama yawi hairi